Oh rahnwet, January 15, kitail ketiket Lapalap nan Kepina tungoal ohpis, oh e konehng wia kupwuren rahnwet kitail en ketilahng loale. Oh nan atail pahn ketilahng nan audepen wia kupwuren rahnwet, I pahn wiliandi ketiket wet oh sekere kupwuren Nilap en ketin kupwure mwoalen wahu oh en sakarkihda en ketin kupwure oh kupwuren kaipaipe oh Nerekso Isipahu, Nanmwarkien Madolenihmw, Samworo, Nanmwarkien Wehi Sohn, Soukseleng, Nanmwarkien Wehi Kiti, Nahnpwutak, Pikiniap, Nanmwarkien Wehi Sokehs, Poutekenet, Nanmwarkien Wehi Nett, Wauneki Sohko, Nanmwarkien Madolenihmw, Sohn, Sokehs me ketiket, Liken, Nahnalek, pil kasapwil wahu wet oh luke kasaikau oh koaros me patopato pahn kupwur. Wia kupwur koasoandi wet wia kupwur tohrohr ehu, oh wia kupwur karuwaru ieu, ih me kahrehda e konehng ien pil wiliandi pein ngehi nin duwen pwukoa en apwalih mwoalen wahu, oh wia kaping kalahngan pahn kupwuren kahlap ako, Isohko, Liken, Nahnalek oh koarusie. Kitail pahn ketilahng nan mahmahsen ki audepen wia kupwur wet. Ire koaros me sansal rahnwet, e pidete ire kesempwal, kamasepwehk, karuwaru, kepinsaleh, sampah pwon rahnwet, sohsohpai, kamaramas wet duwehte sounpei men, oh kamaramas wet solahr me kakehng sampah pwon menseng en rahnwet, uksang menseng en aio, nan sounpwong tihio, nan pahr tihio, ih duwen rongen sampah oh Pohnpei iangehr mwahngih oh patohwan. Nan ehu rahn aramas 3,000 kak mehla, oh aramas silirar samwa kepinsalehd. Kahrehda e wia ehu ire me inenen kesempwal ong mwoalen wahu, sapwellime aramas akan, tohn Pohnpei, pil kesempwal ong tohndoadoahk kan me tohn Pohnpei usadahr, ren iang patehng Congress, President, Kepina, Legislature, government en nan wehi kan, kitail en mwahngihpene oh kawehwehpene dahme wiawi oh dahme pahn wiawi oh dahme konehng en kaunopada pwehki rohng me mie, wekidek rongen Pohnpei. Sampah wehwehki me sahpw wet free, wehwehki saledek sang kepinsalehd COVID-19 oh rahnwet solahr wekidek mieier. Oh kepinsalehd wet e patopato Pohnpei, patopato nan wehi Nett, patopato nan Limehros, oh patopato pohn port. Kahrehda kahlap ako en mwahngih me ma wehi Nett ansou wet e pahn mwein kerenieng se pahn irehdi soahng koaros, lockdown wehi Nett pahn wiawi. Mwomwen e pahn lellahng rahnwet e pahn pakair pwe de wiahda kahpwal, anahne kahrepe. Pwehki ma mie pahn mwein at pepehm, mehlel iso. Ma mie kahpwal ih pahn tep, a udahn e pahn mwein ohl sounkawadek emen, de ntahn sounkawadek emen me pahn tepin ale ape. Pwehki wehi Nett me pwukoahki apwalih palien roson mwahu. Sang ni kahrepe pwukat, I pahn doula nan dahme kilkilel nan doaropwe ansou kiset. Oh re ketin kupwure kitail pahn ketilahng nan agenda. Protocol ko pahn kilelehdi koaros me patohwan kupwur rahnwet pwe patehng kahlap kau nan doaropwe. Oh kitail pahn ketilahng nan audepen wia kupwur en rahnwet. E patohwan COVID-19 status update ong ire kesempwal akan me pid sohp Chief Mailo oh irail towe kan me iang patopato pohn sohp Chief Mailo. I men ntingting me wehwehki soahng pwoat patopato, ih sohp me sansal met, ih eden sohpo Chief Mailo, oh mie towe, ronge me irail ohl aramas riemen nan pohn ape pwukat, mie me liki me riemen, oh mie riemen nan ape pwukat, irail me patopato mwo, oh lel ansou kiset. Kahlap ko sohte mwahngih dahme wiawi pwe madolla sakarada oh kawehwe dahme wiawi. Ansou mwahu rahnwet chairman en task force en Pohnpei patopato pahn kupwur oh iang pwihn. Ohl akau, kumwail tungoal ansou menseng kapw rahnwet, I pahn wiliandi mwoahl wet oh luke pwe kumwail en sakarkihda irail, irail ketiket ie, pwe sen kak ketikihda kupwur. Kumwail tungoal ansou. Kalahngan Sohpo, pwehki ei tungoal ansou mwahu kiset, I men patohwan pwehki ei tungoal sakaradahn wahu, patohwan wahu kan me sansalehr, me lel keipweni pahn kupwuren wasa lapalap. Koaros kiht kan me patohwan kupwur rahnwet. Kalahngan en kahlap ko Sohpo. I kamehlele me rahnwet wia kahrehda wet, kahrehda tohrohr oh pahn mie kapaio me patohwan sakar mwohn mwoahl. Re ketin kupwureio pwe patohwan tapiada sakarada. A mwohn ei pahn dau I pil men tiengki at tungoal sakaradahn misik oh pahn mahk, kupwure pwehki malaupa pasang sapwellimatail, at tungoal sakar kupwur sansal. Soahng koaros nan COVID-19 me kitail ketido loale duduwehte. Kauno padahk kan koaros, sangehr me task force patohwan sakarada mwohn sapwellime Sohpo, ketido wet unsek, duduwehte soangen kauno padahk kan koaros, oh kauno padahk kan doadoahk oh inenen mwahu. Pweida, kasalehda pwehki COVID-19, mwohn COVID-19 wet a dierekda pohn sohp me kitail pahn ketin mwahngih ansou kis. Soahng koaros duduwehte me pil leledo ni dierekda. Kes ieu me kasalehda me paliwaro, kalapw wet tungoalenki mwosel COVID-19. En kak sansal me ni atail ketieng nan doadoahk wet, sohte sapwellimatail koahiek, sohte sapwellimatail dipwisou en doadoahk en palien wini de soahng teikan me konehng ni atail ketiket me pwukat tepda ni mie kan rasehng me sewese esingek ni ansou me kalapw ieu pahn selekap esingek me kin kahdaneki ventilators, kin soangen kauno padahk kan en katohrehla wasa kan mie. Oh rahnwet kitail sapwellimankihdier doken silasil. Wehwehki ehu pweida me inenen kesempwal ong Pohnpei en mwahngih met wehwehki ni ansou me kitail ketido sohte doken silasil en kapasalehd me lohpwuo wet, a met mie, I pahn sair doken silasil en sang. So, kitail kin sang ni tepda lel met ni kolokondahn emergency declaration wet, sohte kadokehdih peidohn sohp oh sompihr nan wehin Pohnpei. Ihte aramas me sohte mweimwei irail en sohte kaudiong pohn sohp, seiseiloak, pakri, sohpin wesik, kopwuo kan pak riau nan sounpwong ehu, sompihr kan pil mwein pil tohtohsang. Oh wia koaros me kitail ketiong, ma kitail loale apwahpwalih doadoahk pwukat ni keneinei oh mwahu oh ih kahrepen soahng ko lel met, de mwohn sohpo kitail kadiarekda soumwahu powe, de mwomwen soumwahu powe. Mwahu. I sakarahkier kalapw ko mwomwohd wet me mwahnakapw, peinakapw kei me kin sasangpe sohp tangatang nan likapwong ko, soangen ansou pwukat ni ansou me sohp kan peido Pohnpei pwe ren kin kak koapoasoang ni pwehn kemehsang wasa kan me re medemedewe ni pil kak depweila oh kadaur mahs wet ong kitail, oh doadoahk pwukat koaros me pweida mel. Aramas me patohwan met, pwe sohp ieu tepdo mwohtail, mwohn sohp wet me adaneki Voyager. Patohsang wehin Sapahn, pil wasa me pil soumwahu COVID-19 patoh. Oh wiepen doadoahk kan me koasoandi apwaliher sohp wet ni ah peidiong Pohnpei ni. Apwalih sohpo, kadauluhlahr, auda, kasaledekalahr tohn sohp wet, komwi Pohnpei. Rahnwet, dahme kamehlele me pil ehu kapwurehda kupwukupwure en inenen kehlail sapwellime pahn sansalehr. Sounpwong, me kaidehn sohte kin peipei Pohnpei. Sounpwong kin peipei wehin Ruk. Ni me adaneki Chief Milo, emen sohpeidi mehn Ruk, wehin Ruk, ohl emen me sipalahr ansou me samwalahr, ohl emen sohpeidi me pil mwein kehda nan wehin Ruk, kahrehda ni ansou me sipalahr oh sohp wet wiawihda, a re adaneki sohp wet Chief Milo. Ih sohp wet me leledo Pohnpei. Me sakarahki kalapw sohp koaros iang patohwan wet me sapwellimamwail task force me I patohwan apwahpwalih, patohwan alehdi kaweid pahn me sohp wet leledohr Pohnpei ni 5 en January. Ni 5 en January, I patohwan lukohng en iang tungoal menseng pwe mie wie lamalam tohrohr ieu rehn irail lapalap en FSM kan me pwukoahki palien sohp oh roson mwahu task force, a re pahn patohwan me sohpo leledo. I sohte patohwan me nan ansou me mehn kair pwukat wiawi, kepina patohwan diaradahr oh iro, kauhdi mihtingo, a mihtingo nan pil wiawi nan ah tungoal ohpis, nan kepina tungoal ohpis, kuloak 12. A ih ni limau me Pohnpei task force patohwan wehwehkihda me sohp wet peipeier likin Pohnpei, kalipahsang pak. Re ketin mwahngih nan arail kohdo nan irair en ansou kat, nan ansou me inenen sakanakan. Nan sounpwong siluh sapwellimatail nan wahwa inenen oh nan sehd inenen sakanakan. Dahme sansal ni mihting ni ah pweida ni kuloak 12 me sohp wet peipeier nan limwahn Pohnpei oh anahne sawas. Weliepen Speaker, ada Speaker, Vice Speaker, oh iangahki Floor Leader pil iang patohwan towehda, iangahki lapalap en FSM National Government, Secretary en palien apwalih Finance, Secretary en palien kamwakamwakid sohp, oh Acting Secretary en palien roson mwahu pil iang. Oh rahno, nan lapalapen patopato me sansal, me sansal me task force uhdahn sohte karankihda dahme wiawi sohp pahn leledo nan ah sohte wehwehkiong task force duwehte wiepen Voyager me I patohwan sakarada. Task force ahpw pwehki anahnepen sawas pwoatet, sohp wet anahne soahng. Ih tungoal diesel soahng kan. Kahrehda task force patohwan me mwahu, re kak patohdo karankihong Pohnpei pwe sawas en kak. sawas me ahpw sohp wet sohte pahn mweimweiong reidiong nan Nuak de towe kan sohte pahn mweimweiong, ia apwal pahn sawas me pahn. Eri ni issue, wehwehki Nuwono, task force, manda Nuwono, sohte pedolongehr nan kopkop. Task force pil pil karondo me wehwehki pedolong nan kopdau. Sohte nohn communication sohte nohn, ehupene sohte nohn sansal, ahpw e peipeier nan wasahn kohdokier, sohte kohdokier. Kahrehda task force patohwan kadarala mwahnakapw ko me kin patohla oh kamakamahkele sohp sounpihr kan, iangahki Doctor Tim Isu nan dahn rahno pwe irail en patohwan alehdi koasoandi en COVID-19. Doctor Riley Tim me wia palikoahiek roson mwahu en palien apwahpwalih COVID-19, a patohlahr oh iangahki boat driver en Port Authority me idahn irail lahng ni sohp. Ih me patohier mwo, doadoahngki wiepe kan koaros me doare oh doare, pwe re de pahn doakoila tungoal en kin alehda soumwahu duwen me re wiahier sang kin tapihada ketiong nan mwekid wet leledo. Oh alehdier test wet. Ansou koaros me re kin patohla wia doadoahk kan, maybe arail sohte pahn patohwan kamehlele koapworopworki me doadoahk pwukat, koarohsang kapwat pwukat me re doadoahngki iet, I patohwando pwe ren kak iang mwahngih mahsanih pahn patohla soh. Duwen kapwatada kan me re kin doadoahngki, re sohte anahne ren patohla nan wasahn kaloaroar. Ahpw pwehki I patohwan lel ni ahi tungoal ihmwo kuloak 5, kolahng 5, pwe I pwumadahng patohla. Patohwanda mehn kair me emen irail me patopato pohn sohpo, positive. I patohwando kilelen mwahnakapw menet pwe ren kak iang mwahn. E positive, e sohte soumwahu, ahpw mwomwen soumwahu diarada. Ahi patohwan wekidek sang ni ahi tungoal ihmwo, eker mihting karuwaru ieu ko wiawi kuloak 6 nan wasa kiset ni issue. Pwe task force en Pohnpei en patohwan dahme pahn mwahu, dahme pahn wiawi. Eri ihmwo mendahte arail sohte pahn alehdi, sohte kak kadarohng aramas soumwahu, task force pein koasoanehdi me e apwalong kitail en patohla nan ehu wihn de kawehwe me pwihn me kin patohla, kapwatadahte sohte kak kadarohng soumwahu. Kahrehda ruwes wiawiong irail ren patohla nan wasahn kaloaroarla, me patopato nan wasahn kitail kin adaneki Mass China Star, rahnwet e adanekihla Emergency Medical Unit. Doctor Tim oh ah tungoal ko patohla nan quarantine ni issue, sohte ni issue. Ei, re neksang arail tungoal doadoahk, irail pwurala doadoahk, pwe irail samwalahn irail tungoal ihmw. Ahpw irail pil patohwan me re sohte wia kaparohng aramas, oh kiht pil patohwan. Ahpw sohte me patohwan sang kat, alien mwohn kat. Eri ni ansou me re patohlahr wasao, test pil wiawiong irail pwehn pil kadehde me ma re sou sapwungala kamwen. Re patopatohier nan wasahn kaloaroarla lel aio. Test wiawiong irail oh soh kak manaman irail me tungoal en mwomwen soumwahu, oh irail kasalehda. Mwohn arail pil patohla nan mwekid wet, irail me pil iang tepin alehdi doken silasil. Irail kan me wia frontline response team. Mwahnakapw me iang Doctor Tim koaros pil doken silasil mwohn arail pil kamada. Ahi patohwanda kilelen arail mwomwen kapwat akan me re kin patohiong loale. Kaidehn kapwat kansenamwahu, ahpw re pil kin nannantihong me kopwung. Eri wasa me kitail ketiket lel ansou wet, sohpo peipeier nan Limeros, duwen iso ah mahsanihda, oh sohte mweimwei aramas en patohla powe de doudisang powe ma sohte apwal pwe pahn, pwehki anahne pahn patohla kisin mehn ketin ahpw kin kak mie nan ehu rahn kahrehda aio, President kadarala kisin tungoal oh PPE, kin sapwellime. piei tokolien me pahn sawaski mehkot me pahn patohwan nan soh. Iet wiepe, Koht ieu pahn patohdisang pohn sohpo, Piter patohwanlahte, patohwanda dahme pahn patohlahng pohn sohpo, pwe Koht pwoatet ni arail sohte pahn sair mehmen, irail sapahrdo, a pein sohpo me pahn patohwan, patohdi pohn pwohd de patohwandi wehi soh, wehi Sehdan. Ahi wasa me kitail ketiket loale ansou kiset oh kes pahn pwurehng wiawi, pwehki anahnepen en pil ehu kadehde ni mehlel me irail kan me poatopoat pohn sohp duduwehte de mie wekila. Dahme sansal rahn koaros sang ni 12 nohn nan Ipel lel Konwet, re kin patohwanala arail tungoal soun karakar ni menseng oh ni soutik, oh kadarlongdong PPA, Port Authority, ahpw kadar koasoia pwe se kak patohwan ma mie wekilahn mwekmwekid en nan paliwararail ko pwehki nan COVID-19, karakar wia ehu sign en soahng COVID-19 oh a pahn mwadangete diarada, ih me kahrehda nan Dekohtik aramas patohlong nan kelen Dekohtik a mie soun karakar wiawi. Met ni mwohni pil tepda patohwan pwe en kak pil kadirda diarada ma mie karakar rehn kahlap akan me pahn ketila de patohlong. A met me pid sohp, I pahn uhdi wasaht. Ma se ketin kupwure, I pahn patohwan uhdi oh ma sohte iren kapatapat, ma pahn patohwanda dahme pahn kak. Kitail pil mie keinemwe, I pahn kak nantihong oh patohwan mie. Kalahngan, I sohte, mwohn sapwoko I sohte koarusie. Sair tohn silasil. Kalahngan. Ia, mwohn sapwoko I sohte. Rahnwet, wehwehki me pahn mie keinemwe. Ahpw men iangahki irail kan me patopato pahn kupwur. Kumwail tungoal, me pak, me pak, likin ketiket, kumwail sang, pwe kitail en kak. Lapalap me wia vice chairman en task force. Mie rong. Wia ong kan. Mie rong me ketiket kei, sampah, rong me ketiket salehde. Keieu e sansal, pwuhkina. Kalelapak ieu me koasoia nan, kitail solahr free, COVID-19 free. Kitail solahr ia. Solahr. Ruki iangete. So, e pesen pwon mwadkier. Pwehki sampah kin patohwan wehi, kaidehn kisin wehi tikitik. Ih me kahrehda mahsen, wadlin re diar, wasa mwomwen soumwahu patohda ia, a mahsen pwon wadki me irail tungoal en diar. Pesen iangehr. Iangehr. Aruk. Ruk saikinte. Ia. Saikinte. Sai. Saikinte. Kitail demen. Kitail adaneki ere. Adaneki ere. Okay, mie emen. Mie kilele ieu patopato nan packet me I patohwandier. Me pilipil. Iet duwen. Ni ansou me sohpa kin patohla wasahn dry dock, duwen ei patohwan alehdi me kompani me pahn ale me pahn patohwanda sawas en me radian ko. Mwo duwen ei patohwan alehdi. Patohwan asymptomatic. Eri e pil wia mehkot kapwonopwon nan, pwe se ehu wiawer WHO, World Health Organization, wiawi nan office, lab, where, okay, dahme kahrehda sohp ieu, me wasa me koaros kin kakaun, doh kan. soumwahu wet ma kitail koaros pahn kapwurehla kupwurki sapwtehn mwekid wet mie 133 sapan me mehn kadaudahte pokon ni mwurin rahn depe 501 alehdi soumwahu. De pil kerenieng ketido. Ahi me wia me kasapwurupwur irail me kin saman nan kaio. Dahme kahrehda re desehr wasa re, dahme re desehr, re desehr wasa re patohsang ia Medeni. Ahpw re patohdo lahpmen me koasoandi, a sohte kadarohng pil me pil iang irail pil ehu konopo soh. A ih me kadehde me pahn pwurehng wiawi ni ohp. Doctor Jim, irail kan pwehki patohwan mweidohng emen comment pwehki, toutou nan madamadau de lomwrehn patohdo nan wasao. A pahn ahpw patohdo ni ohp oh ih me pahn patohdo ni case number. Ahi me wia mehkot me sohte pil scientist mwo, sohte pil kahrehda pahn sohte kadarohng. Mehlel met nan koasoandi pwuken sohte mehmen rehrail pil tungoalenki wekila ieu nan normal temperature. Mehlel me, ma sohte iang patohwan ehu ih. Me pil ehu peidek met, Pohnpei me pahn ahteki case wet, pwe e kohdo, e sohte pwurehng nan Pohnpei. Kalahngan, ia, me ia kahrehda me ia koaros en saledek. Mie me tungoalenki saledek, me kadokalahng Chairman Task Force, Jonathan, Mwohn ire riau, ehu, kitail pahn mahsanih pwung, soh, dahme, me keieu me dokedoke, ia, soh, pahn mwesel. Mahsanih keieu me. Mie date, rahn, patohsang. Kalahngan en Siohwa, sapwellimatail koasoandi ong seiloak kan, me wehwehki pil kak wadi Sikimai. Pahn patohwan, patohwan rahn 14 mwohn arail pahn leledo Pohnpei. Eri met sansalehr sang nan arail seiseiloak kohdo, re patohwan doadoahngkihla rahn 14. Re pahn patohwan nan Pohnpei rahn 14, ahpw dierekda me irail tungoalenki mwomwen soumwahu en issue. Kahrehda koasoandi task force pahn pil patohwan ong irail rahn, patohwan, patohwan nan wahwo oh patohwan kairehki me kak iang kaiahn mwohn radio kan, rahn 30 me se patohwan ong irail sang issue. Ahpw me kak reirei sang. pwe irail en mwahula, a kehlail pahn ketin kadar. Ma sansal me tohto pwuhla, me pahn apwalih. Wehwehki issue en pwuhk me target. Wehwehki issue, kalahngan, issue kan. Ih kamehlele ko, anyway mwo. Then issue. Okay. Ehu kupwur mwo, pid iahd pahn patohwan, me issue February. Kak reireisang. Kak reireisang. Oh kahrepe ko, re pahn lao mwahula patohwan. Mwahula ni ansou, kaidehn issue. Me wehwehki re pahn kamwahula mahs ni meno. Ni meno kan mie pahn lao saradahsang, me mwahu, samwalahro. Miehte. De pahn doulahng men. Ansou wet, ansou doisang Pohnpei, me sansal ansou wet, sohte, me dahme re patohwan pahn lao mwahula. Sohte date, sohte soang, mwahula. Okay, ma sohte mwahula, sohte pahn patohwan. Date me pahn wiawi ni issue. Dahme issue koaroakoar kihda nan omw patohwan. So, wehwehki arail pedolong nan issue, but from there until the next 7 days, the 30 days. 30 days, wehwehki rahn 30. Ahpw ma sohte mwahula pahn patohwan. Se saikinte patohwan lel pahn soh. Me wasa kumwail lel. Me pahn mwahula patohwan. Ma mwahula mwo patohwan. Wasa kiti. Se pid mahs, se pid mahs. Ehu kitail doulahsang iahd pahn patohwan. Met question ong dokedoke weren issue mwo. Me sang rehn wasa ieu, weren issue mwo. Oh dahme ehu re, ong keilahsang nan iren mahsen pidoi, eh. Sansal iang pahn kupwur rahnwet, kupwur 10, nan ketiket en rahnwet me sohpe pahn patopato, koasoandipe nan rahn 70 ma re mwahu. Kahrehda ni oaralap sohte dehde. Ire me pid iahd pahn patoh sohpo. Kupwuren Isipahu. patohwan nannantihong pwe pahn kapwaiada soang. Ahi pwukat me se patohwan pwe dahme poakohngkihda sawas inenen ahng, ahpw sawas kei patohwan kamehlele, ahpw I pahn patohwan laud, ahng kanasa. Kei, me tungoal Nanmwarkien Tepiti. Kalahngan Chairman en Task Force, kaweid, kawehwe sansal nan kadehde wet. Nan tern sapeng kawehwe pil wiawi nan rahn koaros ong inen Pohnpei. Pwehki kitail koaros mwahngih me COVID-19, kaperen salehr, kaperen Pohnpei, kaperen salehr. I kin doarehki, I kin tangatang Glorialo, patohwan lapalahn plywood kei Daniel, me kolokol sero oh FSM, RMI, Palau, I kin tangatang patohwan. Eri I tangatang patohwan FSM ehu. Eri, kesempwal en dahme kitail ketiket loale me mahsanih rahnwet. Mehkot me wiawi ni roh, kahrehiong ehu patohwan. Dahme kitail konehng pwurasang met kohla, sang rahn teio kohkohdo, e pid manaman en kamakamaki soahng kan nan FSM oh nan state. Pwehki sohte kaidehn quarantine ruk. E assign-iong ruk ahpw quarantine FSM. Ni sohte ah kaida Philippine. Patohwan kamehlele me mie koasoandi nan kumwail government kan nan ansou wet pwehki sang pwuhn COVID-19. Ni ansou me soahng wet pahn mwesel sang nan port ieu patohlahng ihs wasa, a ele mie koasoandi me uhdahn tohn sohte pwon pahn koasoandi pahn negative, a mwein pahn kak mwesel. Soahng wet mi nan mwesel sang Philippine patohdo. I pil kamehlele me soangen pil doadoahk mie Philippine. Oh Philippine kasawihada me sohte mie. A ni ansou me tangodo, a ihs me kadiarakada me mie soumwahu pohn soh, ma negative pohn soh, pohn karakarao. Keieu, ihs me kadiarakada me mie positive pohn soh. Keriau, ni arail karakarao kohdo, dahme case wet doadoahkiong pohn soh. Kitail mwahngih me tourist, soangen tourist tohto, tengala nan sehse, emen soumwahu dahda, doula, doula, doula. Soahng wet teiteipen kohdo ni kampepe. Mie soahng wet, soangen soumwahu wet, pohn soh, me iang, pohn soh. Uhdahn e pahn kohdo pwe sohpo ih wasa me sawasawas kio. Ahpw dahme I patohwanda mwuhr me Kepina Ruk safe zone. Sohte men sohpen pidolong Ruk, pwehki wehin Ruk sohte ahneki kaunopada itar me pahn kapakap ni soh. Ansou mwahu iang me ih me dehde aramas. Eri ma Ruk safe zone ko, a douluhl ko Pohnpei. Ihs me koasoanehdi sohpen douluhl ko Pohnpei? Kepina Pohnpei, mwail disposit Pohnpei. Sohte kamehlele. Sohte kamehlele me kumwail koasoanehdi. Eri kumwail seli ekda sohpo sang doh. Sohte manaman en Pohnpei en safe, duwehte Ruk ah safe zone. Ma kumwail iang soang kiht me iang likilik ahmw pohn Facebook ka, soangen patohtohto koaroarohda nan Facebook. Eri, e mwahu, pwe koaros kasakasalehda arail pwungen kasalehda dahme pahn kasale. Mwahu de suwed, ih pahn kin mwomwen. Dahme koaroarohda nan Facebook kasalehda me mehn Pohnpei sohte patohwan, mwahngih oh patohwan dahme wia. Ih me kahrehda. Eri pwuralahng manaman, a sohpo kaidehn weren Ruk, kaidehn weren Pohnpei, a dahme en tepdi Pohnpei. Oh leadership en Pohnpei luhtala. Nan Facebook kasalehda me sohpo anahne leledo Pohnpei pwe for humanitarian purpose. Anahne kisin tungoal, anahne gas. Oh ma pwoat Ruk a pahn ale mehn kepina, e pahn ale fuel. A Ruk sohte ih kapato, a ni ansou me pwoat Ruk a souleng pwe ia, souleng. Eri, kahrehda ehu patohier pohn lapalahn, ih pohn, e solahr kak soikala ehu. Ahpw, dahme I patohwan, ire me pid jurisdiction. Mwoalen wahu, Pohnpei State government officials, kumwail anahne patohwan roson me. Rahn teiko kitail lelohng FSM police, wisik president nan sapahl. Jurisdiction ma. Mie. Jurisdiction. Kitail pahn mahsanih jurisdiction. Pohnpei Port Authority, sapwellimen Pohnpei State. Lagoon, sapwellimen Pohnpei State. E lel limen Pohnpei State. Mwail 12 patohieng sang ni Palau, e lel limen Pohnpei State. Maritime Authority, e mwahngih me FSM. Ia wasa doadoahk kaperpen coronavirus, sohte iet, ahpw mwomwen me Pohnpei kasikalahr soumwahu en. Kalahngan en met, wasa kis, kalahngan en sakarada me sansal, wasa kis me I men patohwan adehde me kasansal. Ong patohte, mahsen, kalahngan sansal, kalahngan, kalahngan, sohte nan wasa kis patohwan diarada. Ihte aramas me patohwan. Me dene Ruk sohso. Ahpw nan ahi tungoal, ni ahi patohwan mwomwohd nan seri, serihn en COVID-19 oh patoh patohwan kan, sohte wasa kis me Ruk sohso. Ihte I rongada me dene Ruk sohso. Sohte wasa kis sansal. Ma pahn Ruk pahn soh, uhdahn re pahn katikihda nan doaropwe. Eri, ihte wasa me I men patohwan. Nan kesempwal, kitail patopato pahn kupwur. Politics e pahn songosong, role, oh ngehi, dahme wiawi, ex-sapwellime. E pahn kasakasalehda ire kan koaros, kamwahupene loalloangodo. E patopato dundi nan wehi nete sapwellime. A kitail pahn rapahki dahme pahn me pwung, de dahme pahn lella pwung. Ahpw ni Tisempe 23, mie silikou kis me pakairehng sampah. Koasoia, on December 23rd, 2020, I accepted the recommendation from FSM National COVID-19 Task Force to inform a national government ship MV Chief Milo to return from the Republic of the Philippines. Dene e mihmikier me sounpar. Oh dene e pil dis. Koasoia met, President me kasalehda met. Recommendation ieu me kohieng. Oh e doadoahngki pwihn manaman alone. Coming. Me pil lokaia koaros me nda re patopato Philippine me ko. Ma re dis Philippine pak meisek, me nda likamw. Ma I pahn kamehlele, uhdahn re pahn report, sansal ieu pahn mie, oh document ieu pahn kasalehda. Re pahn iso. Ahpw dahme wiawiher, me kitail koasoia. Sohte pihpih. Oh dahme pahn wiawi, a pahn pihpih. Oh duwen me kasansalda me a pahn song aramas en kamwahula. Ansou kis I kalelapak rehn wasa. Ma ia kaun me mie, I kaun me mie Pohnpei, aramas akan pahn dis mwohn arail patohdo. Ma a pahn mihmi ren patohdo me wehwehki re negative, re pahn patohdo. Oh re pahn patopato de kehdi wihk riau. Oh quarantine mwo kan. Oh dis ma negative re kak patopatohla mehn arail patohdo. I kalelapak a ma dis positive, dahme pahn wiawi, ma mie kaunek, komw sapengki rahn me mwo saik positive. Ansou wet I men mie positive. Ahpw ihte, e sohte patopato de kehdi. Patopato pohn soh. Oh dene e sohte pahn mie soh pohn sang. I kalelapak ansou wet, a pahn patopato mwo, dis me pahn wiawi. Pwe medemedewehn me dene a pahn kamwahula, sohte pwopwoud nan imwahn. Pwe wini me kitail koasokoasoia, kaidehn winien kamwahwihla. Winien apwalih kakehlapen paliwar. Sohte wini ieu sampah rahnwet me koasoia ke pahn dok, sarada sang pwopwoud. Ih me sansal sang ansou wet. Ahpw e patopato mwo. Kupwuren Isipahu, mwomwen me kitail pwukoahkidier. So, kitail sohte pwukoahkihdi mwo, kitail sohte pahn pwukoahki wahlahte uht, mwahn, ke, sawa, sohte pahn. Mwahula mwo pil. Mwahula mwo. Oh wiepen apwalih pwehn en kak doisang me. Nan ansou me pahn mwahula. Ohl en Philippine menet pahn, ma wini positive o pahn dis pahn nannantihong e kak. Sohte me pahn wiawiong ahpw kohkohla pahn negative la. Dahme pahn wiawi, dahme pahn Paliwaro, kalahngan, paliwaro pahn pein apwalih kapwaisalehde. Ih me sohte wiawi, kahrehda paliwaro en kak apwalih kapwaisalehde. A ma I sohte mahsen, mahsa patohwan nan paliwaro, pein paliwaro me pahn apwalih paliwaro sohte. Mahnakapw me patohwan mwohn ni deposit ko sohte mwahu, e sohte mwahu. E kehlail, duwehte ngehi, a ihte deposit. A pahn duwehte Congress, duwehte president, president Pompeo, re soumwahu, re kak kadaur. Ahpw re sohte sasaliesi. Re ipaisili, ahpw re kak kadaur. Oh, mwahu. Recover. Ahpw re kak, ih me patopato re. Kahrehda sohte wini kohieng, wini me kohieng pwehn kakehlakahla immune system o, pwe immune system o en pein apwalih nan paliwaro. Oh, ong demonstration me patohwan, ih me aramas kin patohwan demonstration pwe immune system o en pein build against soumwahu. Okay. A ih pwe mwohn soumwahu a patohwan anahne demonstration pwe pein paliwaro pahn kakehr apwaliong ih me pein soumwahu. Na, kitail pahn pwurala oh tepda nan patohwan. Pwe ei pepehm, kalekesang oh, me, soh, pwurala. A pahn wiawi keriau, lepin apwal. Pwe I sohte mwahuki usuhs me wiahda. Uhdahn me rup pahn us, me pahn president, me pahn vice president, soangen, kaidehn reperepen usuhs nan soangen disease. Me rup me pahn, me control kitail nan FSM. Kitail me control Congress, kitail me control decision, kitail sohte kak mwomwehda me, kitail ese. Oh ma re pahn ruwese mehkot, uhdahn kitail anahne kehlail. Kaidehn irail ko me mihmihte nan ohpis. Aramas. Kakehlail. Ma kitail pahn compromise, ma kitail lohpi, inenen kesempwal. Ma pahn, emen pahn dierek, kitail en doula nan, emen ahmw riei, ahmw kimer mwo. Lien Pohnpei pahn seng, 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 oh solahr mwo matarai. Kahrehda e keper. Uhdahn kitail pahn inenen ese me e keper. Kaidehn mehkot me kitail pahn pakairda, pahn isong. Kaidehn lel ehu ansou me kitail pahn solahr kak wia, pwehki e sansal me uhdahn kitail sohte kak wia apwalih mwahu sang soumwahu wet, met, ieu sapwellimatail imwilahn ma pahn dierekda emen mwo, tohn kamarnek. Pahn tepsang kamarnek. Mwuri pahn meit, pahn lehdau. Men pahn patohdalahte me dehr mihmi, emen dapper. Pwe kahrehda ei pepehm uhdahn en keneinei, kitail en uhki me uhdahn keper, kitail en dapper, kitail en dapper, me kitail kak kamarahda ei wasa. Pwe kitail mihmi mwahu, kitail mihmi mwahu, mihmi mwahu. Pwe kitail mihmi mwahu, pwe ei kasawih I sohte ese ma mehlel. Mihmi me kehlail. Soh, re sohte pahn pedolong. Ei, pwe mie mehmen nda soh. Sohte kak en, sohte mehmen koasoia soh, kitail en. Eri ire pwukat me I anahne, ma I pahn kamwadek tikitik en kapahr me wiawi kesempwal, uhdahn kam limpoak. I pil poakepoakehda me I pwongih me silangin kapwalong doadoahk. I loalehki irail sang, I men pwungki pwon. I pil wehwehki irail men sang doadoahk. Mie menda, mwein, yes, mwein kak, aramas, dahme kitail sohte kak kitail, ahpw e kak duwallong. Re kiskihda me nan. Eri I pahn wehwehki task force kepina. Pwe I wehwehki me task force en Pohnpei sohte kak mweidehng. I wehwehki me kepina, se lusikihda. Ahpw e lokaia, se lusikihda wehwehki. Se me kak lusikihda. Mie me telephone de, ma e patohwan ko, sounpwar mihmi me. Paliki rume, kadar mihmi message. Se mweidadahr without your knowledge. Oh, ma kitail tamataman me mie soahng kei, ahpw, ia, kohsang national government, kohsang Congress, kohsang legislature, kohsang kepina, ire, kitail de pahn, mwekid wet pwoate, mwekid wet pwoatehla, dahme kumwail, dahme kumwail, executive order, de dahme, declaration, decree, resolutions, pass, use. Mwekid uhdahn sohte, kote koaros. E pwungiong mehn Pohnpei, pelepen sapwung. Sohte mehkan kak pwekada, dakehla mwo, itar, itar. Komw ketin kupwurehng pwe se pahn mehkan limpoak. Sohte kak. Sohte kohl kak, kumwail pahn nda, a pahn nda, kumwail doarehi kumwail. Eri, mie mwohn sahpw, mie iso, mie ohlo iso, mie seri iso, oh mie pwihn ieu me adaneki politician. Me aramas pil. Oh ire me, oh me jurisdiction, dahme jurisdiction, dahme jurisdiction pwe. Kaidehn sapwen state en Pohnpei, Pohnpei, sapwen tohn Pohnpei. Aramas, aramas. Pwe me kahrehiong likamw sohla aramas, ma pahn sohla aramas, me sohte sapwellime sohte. Eri, e mwahu pwe kitail ketiket me soahng kiht me pahn apwahpwalih aramas, lel soumwahda, lel mehla, sarpidi, tiepwil, konepwil, darak, weneu, sohte politician, sohte politician. Kahrehda kumwail kak kehn uwen kesempwalki mour. Oh kumwail kalahngan oh kehlailehng National Task Force. Pwe I sehse me towe National Task Force. Ma patohwan, wenei, mwekidki. Kumwail tamataman rahn me, kumwail pahn pein lakapw ni ale, kumwail douda mwahsang. Komw tamataman ei kohl komwi ni menseng o. Kohl komwi ni menseng ie. Pil lusikihda omwi lel nan ohpis soangen kuloak o. Pil kohl kepina, kohl president, ma kauhdi sompihro. Pwe, re patohdohsang wasa me, ahpw pil re pil negative. Kitail kalekele mwail dokohda. Mie pwuhri kei negative. Re pahn samador. Eri, kitail ketiket met, I pahn pwurehng. kawehwe, ei depe oh kehn me kasohpeidi men mie, pahn ketiketki rehn pwilpen aramas, a se pahn soangen oh pwihn palilaud en kupwukupwure kehlki sapwellimatail kan me nan task force. Ekei pak uhdahn kei pahn kakete luisang national government. Pwe re me dol. Oh kitail wehwehki me ong irail, re me sohte katamanki. Re kak. Kahrehda uhdahn sapwellimatail soangen ansou pwukat sapwellimatail mendahte tohn Pohnpei wet me mihmi nan task force en patohwan kasohpeidi koaros iang task force wet en uhdahn kehlail sapwellimatail roson. Oh koaros Sapwung kei me I medemedewe wiawi. Pahn kohkohlahte bottom line me I think politics. I think revolution me wiawi. Issue anahne me ruk en usie. Me nohn, eri kumwail pahn nda, so, re sohte kang, ruk sohte kang en kohl. Kitail pil kang. Kitail kang ni kaidehn ni kitail pil ntingihda. Kitail pil kang me Pohnpei me mihmi Guam en patohwan. Met, kitail pil solahr kak seiloak nan FSM. Me Pohnpei solahr kak kohla. Kitail pil solahr kak kohla. Kitail pil shutdown. Eri, ih duwen ei recommendation, kitail kasalehda atail series, kitail kaudi sukuhl. Kitail kaudi mehkoaros, kitail kasalehda atail sapwung dahme wiawi. Kitail pil koasoia nan FSM, kumwail dehr salo, kumwail pahn mwahu. Eri, anahn me kaudi, kitail uhdi. Lao sohte sang. Kitail iang uhdi, kitail dehr sang sili, kitail dehr round sili. Mwomwen me dene, mwahu te. Kitail kaudi government, kaudi mehkoaros, patohwan nan government, kitail pahn uhdi. Lao sansal me sohte sansal. Ih sang sohte kilang sapan doadoahk ie, oh kaweid me sei. Kitail pwurehng sang pene sukuhl, mie sukuhl me solahr sang pene. Pein arail tenor, arail. Me sang wan reidi solahr. SDA re solahr pahn. Public school kan mwomwen me ahte me kot. Ahte pwunod. Sunday school kid sang pene ni menseng koaros. Emen pahn lel. Konehng te kak kasawiada ma reirei da tikitik da da sumau. Pwe I kaparki met, soahng koaros me kitail wia pwehki duduwehte. Pokon ka duduwehte, sohte uhdahn kakehlaka mie pwe national government dene, everything will go back to normal. Trump te me wia soangen koasoi kan nan sang. Ia, dahme kitail pahn wia? Mwein pakair kitail kommoal. Kitail kommoal, mwein sang ma lahp sohte me. Oh, kitail kommoal. Ahpw ansou wet pahn kasalehda me we are pahn sarepedi ehu mehla met. Ahpw kaidehn COVID-19 me, mwein stroke. Kalapdi kau. Ong kumwail patopato pahn kupwur rahnwet, I ese dahme amwail tungoal pepehm, kumwail, kitail mihmi nan kahpwal. Oh I me tangatangahki pahn sawas, kitail pahn kehnki sapwellimatail government en kehlail, en kehlail. Kitail sohte kelekelehpw, kitail nda me kitail kelehpw me lel nan FSM, ahpw FSM pwonaki. Kitail diliengehr pahn ape wet, ni atail sohte doula lukehdo, kitail sohte kasamwohdo, kitail sohte inengieng, ahpw kitail adiki. Oh kitail adiki, e sansal sampah pwon. Kitail mwo, tohn pwon wet ansou wet. Mie me idek doarein iso. Ia, kumwail ohl ekei. Ia kumwail. Dahme mwohn, ia, sohte kak. Ihs me kumwail. Ia, mwoalen wahu. Ia, kahpwal. Sounpwong kumwail, kumwail les. Kalingeringer. Iang mie. Amen, wedlong nan. Patopato nan. Ma mehlel ma patopato, wene komw pahn pihrihda. Nahlap, eh? Uhdahn komw pahn kupwuriarail. Kin silasil. Kitail pahn duwehte Amerika me tepieng kalapwus. Kalapwus me tepin dong, marmehla ma. Ma, pwe soh, e mandated, soh, nan dohte. Ahpw mie utupe. Nan dohte. Nan ketin komwi men. Mwohn sapwoko kitail pil sapwellimaniki ehu ansou kitail en kak ketin tuhwong sapwellimatail weliepe kan nan Congress. Pwe kitail en pil kakehlaka irail, pwe irail me patopato national government. Pwe wehwehpene mwahu en mie, pwe irail iang dahme kupwuren komiti oh kitail, pwe ma soh, sohte choice. Kitail pahn ketin. Eri e sohte wehwehki me kitail kihda me e pil apwal. Pwe wiepe kan oh kapai kan pahn koadoahk. Oh pahn kapwurehng kitail nan kitail pahn koadoahk me kupwuren samwala mwowe de pahn. Ahpw pahn wet, wet en uhdahn mehlel. En mehlel. Kitail en pahr, mendahte me kitail malaulau sang ruk, ahpw kitail mwekid en kak pahr. Ekon me kitail sohte kupwurki, en dehr wiawi. Dahme ma sawas me kak wiawi, ong ni soangen ire me pid life or death. Ire men politics. Politics en set aside. Soangen ire men. Ih met ei tungoal ong rahnwet oh pil ong kumwail kan. Kalahngan en koaros me kasalehdahr dahme wiawi, chairman en task force. Ire ieu komw patohwan me e pid wini. Nan doaropwe me lel ire ieu, I kak mie rong kapahtou, oh rong kain, oh mie ehu wasa me nda good news. Na komw patohlahng good news. Patohwanda me doken station patohier, kitail oh patohwan irail kan me patopato ni wad, pahn police kan, patohwan clear custom immigration, doken station 64 me patohdo, oh doadoahk, waliki keidi ni site me pasang nan office. Kamehlele me rahnwet, a pahn sansal sapwellimen Pohnpei, sapwellimen Pohnpei share sang nan waliki. Eri, ni ah pahn ketidahr, irail kan me wia frontline workers, a pahn doadoahk irail me lipilipil kan kohdo lel Wednesday. Men patohwan doadoahk me lipilipil kan patohdo lel. Kamehlele me koaros mwahngih me ih age group wet me inenen koapoarohng, ia, nohno de kapasale, ala kapasale. Ansou me COVID-19 ni ah pahn lel 40%, 87, population sohte pahn iangada, de sohte pahn, ma re pahn iangada, sohte pahn wiahiong irail kahpwal. Percent 87. A percent 20 me pahn kak diar kahpwal, a kaidehn irail koaros me pahn lelohng nan sousou. Me pahn kak lel percent 43 kan. Ih duwen science ah diaradahr duwen COVID-19. A 80% sohte pahn affected, ma pahn kak iang tungoal ih soumwahu, a sohte pahn iang. Seri, sukuhl, wia, video, sohte pahn. Ong dahme kitail sukuhl, dahme saikinte ruwesen, kamahniki sukuhl, kitail koaros mwahngih me soumwahu, mwomwen soumwahu wet patopato nan Limeros, leledo sahpw. Oh nan atail ketido loalen COVID-19 kakamaliki sukuhl, mwurin ansou Mister Kerepet Kinsin ah pwurehng wia rotorot pwehn kadiarakada marain en seri kan oh karasaiong marain en seri COVID, sapwellimatail seri kan pweiakla nan public school. Eri, ei, kitail patohwan nan kamwalin sukuhl, a keieu population wet sohte kapar. Keriau, keieu kesempwal sang sapwellimatail government de soahng kan me pahn ketido mwuhr, re pweiakla nan roporop, a kadiarada sang Director of Education oh report kihdo task force. A kalelapak kak mie dahme nan keieu duwehte me kitail pahn ketilahng nan kamwalin sukuhl. Ei, me mwein patohwan technical wehwehki reporting en kak sansal me mie confirm test case ieu, kaidehn test en confirm. So, ia aramas en pil ale. A pil, ia pil nan, ia pil nan, eri kahrepen, kamehlele me sohte dokpene mie laud nan, kitail kak pwurehda dahme wiawi nan Mei me pil pwurehdo, sapwellimatail irairen pwurehda. Inenen kapingkihong sohte pil mwein Pohnpei pwurehng kamehlele me mie nan kaduwet. Ma kitail kaduwet, kamehlele me pahn suwed sang, kaduwet a pwurehla oh nan, iang sawasawas oh pwurehla, kamehlele oh nan kaduwet. Tamataman, ma kitail tamanda, mie task force. Isonahnken, kalahngan isonahnken, a ketiong oh iang apwalih, mwekid oh apwalih. Kamehlele me interest me pil kahre, kupwurehla me kahrehda, FSM koasoandi mwein Pohnpei. Kaidehn government. Patohwan kaidehn pak oh sohpeidi kan mwein Pohnpei me kupwurehla me national government pahn sang mwein Pohnpei. Kitail pil mwahngih kapai kan me kitail pil sapwellimankihsang national government a patohwan mwein Pohnpei. Pwehki government mwein Pohnpei me operate mwahl. Kalahngan. A government, national government pil operate mwahl kalahngan. Oh government kapai pwukat pil operate nan matail. A pahn kupwurehla me, dehde me sohpeidi kan, ni ahi patohwan kadepa. Oh sang FSM sang Pohnpei. Pwehki kitail malaulau, kitail sapwellimatail pahn, luhluwet pahn koaros. Ia diarada me sohpeidi kan me koasoanehdi FSM national government. A kahrehda, sapwellimatail task force pahn mie wasa koaros, pahn mehlel en kak mie wasa koaros, ni ansou wet, en apwapwalih, oh apwalih soumwahu wet, pwehki doupeseng ong sapwellimatail. Oh ih me kopwukopw kan wiawi, ih kan me wiawi tu. Oh eri 14, se patohwan doadoahk kan, sapwellimatail aramas kan kihwala, dahme pahn wiawi pwehki tohrohr. Apwal me pahn wiawi sang met. A ma kupwuren mwein Pohnpei sansal dahme pahn wiawi, a pil sansal nan ia pahn wiawi doula. Ahpw sansal nan ansou wet, se wiewia nan tungoal kak koaros en apwalih dahme mie, de pahn wet, de pweida. Ni ansou leledo ko. Ei, kalahngan, kalahngan, ia. Kalahngan en Soupeidi en Pohnpei me lap. Komw sairada FSM government. Ngehi me laud kisa pwe I kaidehn aht nahnkeninou wahpe me pahn nahnkeninou pai. Nahnkeninou laud laud walk out. Kalahngan kei, eri, iet mwomwe. Kalahngan kau, ia, ni ruk kau te dier pali. Ia, kau, ruk te pali. Ise kalahngan kau. Kitail pahn kalahngan, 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 oh kalahngan, kitail kalahngan te laudsang, laudsang me kitail. Kalahngan te laud, sohla me kitail pahn kalahngan. Ahpw kitail pahn, duwen keieu, I men tuhwong Congress. Oh, pwe kitail en pil lel nan Congress. I men koasoia, ansou pwukat, ketin sang ansou me, sang ansou me, kitail sohte kak ntingpene, pwe soahng koaros me kohkohsang nan government me kohdo nan doaropwe. Ahi kalelapak tohto dahme, why? Ahpw sohte kak pwe kohdo nan doaropwe pakair nek. Aramas men kalelapak sohte kak pwe. Kitail anahne tuhpene, face to face. Salpene, salpene en ohl, dahme, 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 dahme. Soupeidi uhdahn pahn kalahngan, ahpw iangahki komwan. Sohte Soupeidi uhdahn, kahrehda, sohte masak mehn Ruk, sohte masak mehn FSM national government. Kahrehda wai iang komwan. Kalahngan ahpw komwan. Oh pil kalahngan ahpw politics pahn issues, de pahn ohla. Eri kitail pahn, ia, mihmi ahte pwe se pahn se riau eri. Dehdehier me ehu koasoandi me pahn wiawi, patohwan, dahme I ndahki, medemedewe men kitail pass, ansou me I ndahki, ahpw en message ieu en kak kohla national government. Ong kitail dahme wiawi, sohte wehwehki kitail iskihda patpato me, oh pil iangahki sohte wehwehki atail pahn pwukoahkidier kamwahwihala oh. Kalekehde wiawi. Government en pwukoahki, mwe pahn nda, mwe pahn, oh, mwe me patpatohda ni suwed pwukoa. Oh, soangen rong pwukoa. Rong likamw kei, ahpw keper. Pwe re pil pakalong sohte. Eri, ia, I men kadarala message I pahn koasoia en dau pwe I men at large. Kahrehda, so, rahnwet, I pahn luke, sipau, oh, mwoalen wahu. Kitail pahn dala, I pahn tuhwong dau. Nan Congress. American Congress, wasa kau, wehwehkihla rahnwet, ketikihda wiawi eret. Dahme wiawi ong Pohnpei, mwoalen wahu sohte kupwur. Kitail ketiket. Oh mwoalen wahu kupwurki task force, kepina koaros me pwukoahki wet, ren kehlail. Dahme kitail sohte kupwurki, dehr wiawi. Dahme wiawi eret, dehr wiawi. Ire me kitail, mwoalen keriau. Keriau. Kitail mahk rahn. Physical release. Sipeseng aramas. Ma a dahme pwurehng. Mahk ansou koaros. Ahpw mahk, dahme I pil pahn daulihla, pahn solahr dewe. Na, eri kalahngan en, so, se ketlahng kasakasalehiong.